Ah, varda, cheste due done, varda, una si è appassionata, varda, mi è successa una roba con la gatta che la sta male. Con la gattina, la micia che mi sta male, non so cosa che vedi, che è qualcosa che non va perché ha un brutto pelo. E la, varda, telefono a Udine, in via Grazzan, che xe vero, xe un bravissimo veterinario, si chiama Federico Rossi. Te telefoni, te meti un appuntamento e questo è specialista per i gatti, addirittura per le gatte, va, telefona. Questa qua telefona, prende l'elenco, Federico Rossi, sarà stato in cinque a Udine, no? Federico Rossi. E ciapa il primo. Pronto? Federico Rossi? Sì, son mi, che mi disi, signora? Ah, e c'era un, questo Federico Rossi non era veterinario, era un che riparava biciclette. Però lui che ha detto, sì, mi dice, ah, guardi, signor dottore, guardi che è una roba, che mi succede una roba vergognosissima. Go la miçona che la me perdi il pilo, ah? E questa qua dice, ma guardi signora, a fare una roba, o la pedala più piano o la sbassa la sella.